E' la forza, forza Ma vado Oh vado ma sta chiamando tanto i costi di montare Ok, c'è E' la forza Ma è ripresa Ma è ripresa Ciao Oh E' la forza dobbiamo tirare il bagno, lo immaginiamo no, no tutto un po' non andiamo a prenderlo è avvisato attacchiamo il ruolo, attacchiamo oh, oh che ti dici no, no, no ci si chiudiamo ogni quattro, di idee no, no, no